Rèng lakè' nyarè pèssè kodhu mangkat ghu-lagghu entar ka pasar, mon kèng akuli entar ka bângonan. Dhâggi' sorè molè alako bâgi pèssèna ka sè binè'. Jhâ' bâgi kabbhi, kok. Rèng binè' rè padâna bimbang, lè. Èngghi, mon nyettor ghâmpang, mon narè malarat. Coba mon bâdâ sè andi' tabungan è bank, mon nyettor 2 miliar, dâlghâ. Tapè mon ngonèna 1000 rupiah ambu KTP, ghi. KTP tadâ' bulung. Aro rèng binè', saporana, yu. Ongghuwân jâdâ. Ngghi. Bâgi. Rèng binè' tokang teggun pèssè. Jhâ' bâgi kabbhi, kon. Èsto, bânnè cèng adukung rèng lakè'. Anapa ma' ta' èbâgi kabbhi ka rèng binè'? Karna rèng lakè' sè bâdâ è bâuna bânnè ghun binè, bâdâ embu'en. Rèng seppona sampèyan, bi' mattowana sampèyan, ghân sampèyan akabin, tanggung jawab sampèyan. Mon èbâgi kabbhi ka rèng binè', marè, wah. Buthak-buthak jâ macem. Bonggo. Karna orèng lakè' mon pon akabin, ternyata bânnè ghun binè tanggung jawab. Rèng towa tanggung jawab, mattowa tanggung jawab. Laèn mon rèng binè' akabin, rèng binè' akabin, maka total pon ngallè tanggung jawab rèng towa ngallè ka lakè. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' pon akabin paghi' mènta bherrâs ka embu'en, tanya'aghi lakèna, jhi. Dâ' emma, jhi, mon ghu-lagghu. Maghi lè-tolèyan ghun kon mattowa. Èngghi, som-bakso nèng-nèng anu, paghi' mènta ka embu'en, no. Tanya'aghi lakèna. Dâ' emma, ta' mondhuk palèng. Èngghi. Dhâddhi jhâ' bâgi kabbhi, mon 50.000, 25.000 bâgi binèna, sè 5.000 polè roko'an, 5.000 polè bensina, sè 5.000 polè ghâbây persiapan sèkep, sè 5.000 polè ghâbây untuk rèng seppona. Sanèka carana barokah odi' nèka. Kita mangkèn kan bhunten, 100 bâgi kabbhi. Urusan rèng towa, pokok sakè', nyarè'aghi pèssè. Sala, sadhiyâ'aghin kadâ' untuk rèng towa. Kènga'è rèng towa sè maraja abâ' lambâ'. Rèng towa sè maraja abâ' lambâ', bahkan abâ' ghi' kènè', sapèna la èsadhiyâ'aghin. Èngghina bhunten? Abâ' ghi' kènè', sapè la èsadhiyâ'aghin. Apa ca'an binèna ka lakèna? Ma' bân pas ngobu sapè jhâ' biyasana bân ta' senneng ngarè'. Iyâ rèya, ana'na wa' la duwâ'ân, padâ remma rè bâ' bilâ la sakola, iyâ sè rajâ'ân la akabina. Apa sè ghâbây persiapan nèko, wa? Anèka rèng towa ka ana', maka ana' nalèkana akabin tetep kawâjibhânna ka rèng towa dan kodhu enga' nèka kèya akhlak bi' tatakramana ka rèng towa. Barokah odi' nèka, tan-tarètan. Apa can dhâbuna Kè Seppo è Kotok lambâ', ghulâ ghi' ngajhi. Labâng rejekkè nèka rèng towa. Pasèra-pasèra orèng sè terro mora rejekkè, terro barokah kahidupanna, terro jembhâr, kènga'è rèng seppona. Kèng mon la rèng seppona ta' èhormat, ta' èroma, hati-hati.